warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dalam kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita bersama-sama mengucapkan puji dan syukur atas hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita kesehatan badan sehingga kita dapat datang ke tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, salawat dan salam tak lupa juga kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam kegelapan menuju alam yang damai-damainya seluruh dengannya. Baiklah, untuk mempersingkat waktu, kami akan bacakan susunan acara kita pada siang ini. Yang pertama, pembukaan. Yang kedua, kalam ilahi. Yang ketiga, sambutan. Keempat, ceramah agama. Dan yang kelima, doa dan penutup. Baiklah, kita masuki acara yang pertama, yaitu pembukaan. Baiklah, untuk membuka acara ini, marilah kita bersama-sama membacakan surat Al-Fatihah yang akan dipimpin oleh Bapak Penceramah. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilakan. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولأهل بيته ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. شيء لله له ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baiklah, kita masuki acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran. Yang ini yang akan dibacakan oleh salah satu anggota jemaah pengajian Asy-Syifa, Desa Getas, Kecamatan Banua Lima. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kepada Bapak, waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, yang saya hormati yaitu Bapak Kepala Desa beserta seluruh aparatnya, yang mulia dan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu saudara penceramah Ustaz Hadian Nur yang datang dari Kecamatan Kelua, Kabupaten Tabalong, adik-adik jamaah Maulidur Rasul, yang mulia Ustaz Subhan, pimpinan TPA Desa Kandis, Kecamatan Banua Lima, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin sekalian, serta adik-adik qari yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat dan karunia-Nya, terutama nikmat umur dan nikmat sehat. Pada hari ini kita dapat berkumpul di masjid ini dalam rangka memperingati Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah kehadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, sahabat, dan zuriat, serta orang-orang yang meneruskan perjuangan beliau seperti kita pada hari ini hingga hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak hadirin sekalian yang dirahmati Allah, kembali kami ucapkan ribuan terima kasih kepada saudara Ustaz Hadian Nur, yang mana beliau ini mungkin di kalangan Desa Kandris dan sekitarnya tidak asing lagi, dan masyarakat Desa Kandris sudah merindukan ceramah beliau. Lawas sudah sampai sini, ceramah beliau yang khas lah. Lawas sudah sampai sini. Alhamdulillah, beliau telah mengabulkan hajat kita. Mudah-mudahan hajat beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dulu beberapa tahun yang lalu, pertama kali ulun mendengar ceramah sidin di Langgar Marahu. Rasanya sidin berkisah, siapa, ulama Dahri kah? Nah, berdebat dengan Imam Hanafi kah, Imam Syafi'i kah? Nah, itu ceramah beliau, ulun pertama mendengar. Waktu itu beliau masih halus, masih halus. Alhamdulillah, sampai wahini masih halus. Jadi anak ulun Yazid beguru lawan sidin jua. Jar Yazid, "Baik," jar Guru Hadi, "jangan memandang casingnya." Jangan memandang casingnya ya, Pak. Jadi alhamdulillah di desa kami ini banyak murid-murid sidin, Upik, Yami, siapa, Bergani, semuanya banyak di desa ini, banyak murid-murid sidin. Jadi ulun harapkan kepada anak-anak yang pernah beguru lawan sidin, jangan menganggap bakas gurumu lah, jangan menganggap bakas guru buhanmu. Barang amun tatamu tu dikukurihingi barang. Ya, kalau sidin kada betuha-tuha kaya babah ini kaya itu. Alhamdulillah. Kemudian mengucapkan terima kasih lawan kakanakan remaja masjid, apabila diundang rapat selalu hadir. Alhamdulillah, ibu-ibu jua terlaksana penyelenggaraan pada hari ini. Kemudian kami informasikan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu serta jamaah sekalian, pelaksanaan pada hari ini mohon maaf kada kaya biasanya. Jadi mungkin penuh dengan kekurangan-kekurangan daripada biasanya. Dulu kan pernah baseh, pada hari ini kita kada baseh, dan hari ini kita kada makanan di masjid. Nah, jadi kami mohon maaf banget jika seandainya ini kada berkenan di hati pian. Kenapa aja malah kada makanan di masjid kaya bahari lagi? Nah, namun ada hikmahnya. Hikmahnya yang pertama, kada ngalih basisimpun, ya kalo. Nah, kada jijik basigit. Jadi kaina sesudah kita acara berakhir ceramah, sesudah doa, jamaah batahan satumat, kaina kakanakan basusurung, ada jamuan salah kadarnya, pian bawa bulik jamuannya. Jadi bawa bulik ke rumah, nanti jamaah arai anak di rumah. Misalnya anak pian baanam, berapa dua sinduk seorang menyinduk. Nah, tapi namun kami yakin pian kada maunting makanannya. Alhamdulillah, kita semua berniat membesarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian mungkin ini yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kita masuki acara yang keempat, yaitu ceramah agama yang ini akan disampaikan oleh Bapak Penceramah. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dzahabin fi sabilillahi ta'ala." Sadaqallahul azim. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang ulun muliakan alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama, yang ulun muliakan bapak-bapak, saudara-saudara, rombongan Maulid Ad-Dibai, yang ulun hormati Bapak Kepala Desa, ulun cari ini, jadi ulun patuh, jadi cari ini, ada terlihat. Ya, ayo, ha, ayo, Pak, maunya dihormati, Pak. Yang ulun hormati tokoh masyarakat, bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, jamaah Maulidir Rasul rahimakumullah. Pada kesempatan hari ini, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sini dah, sini. Sini. Yang mana atas limpahan rahmat, karunia serta hidayahnya, kita dipanjangkan Allah Ta'ala umur, disehatkan badan, serta diberikan Allah Ta'ala hidayah, sehingga kita dapat bersama-sama berkumpul di tempat yang mulia ini dalam tujuan yang sama, memperingati, mentakzimkan, membesarkan kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, kita sabarataan selalu mendapat rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumil akhir nanti. Amin. Salawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada para keluarganya, para sahabatnya, serta kaum muslimin dan muslimat ila yaumil akhir. Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, jamaah Maulidir Rasul yang ulun muliakan, ulun atas nama pribadi mengucapkan ribuan terima kasih kepada panitia pelaksana, wabil khusus kepada masyarakat Karyah Langgar Masjid di sini yang memintakan ulun untuk mengisiakan peringatan Hari Besar Islam, yaitu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari ini. Dan ulun banyak terima kasih jua lawan panitia hari ini bakamera. Mun kawa pakai tarangi lagi dah. Aku mau putih aku nih. Kena pakai ulun pesan lawan pian lah, mun handak maulah kaset, tolong diedit. Aku mau bungas. Dan ulun banyak-banyak minta maaf yang pertama, yaitu pada hari ini ulun rencana handak tulak, jar anak ulun tadi aku makai motor bahaya satumat, kitab ulun barataan guntur. Lalu Pak Sahran mahapi ulun. Nah, Pak Sahran, sidin sudah ka tulak. Ulun mahadangi lagi nah, kitab dalam motor, ayo SD bahapal haja. Nah, jadi pian lah nang ngaran awak tuha ni hapalan kada tapi anu lagi, kada tapi waras lagi hapalan. Jadi lah ulun nah ingatnya haja bila habis hapalan ampihan kita. Ngarannya gin bahapal. Nah, jadi kira-kira ni kada nang panitia ulun sabarataan. Nah, berapa bari ulun waktu nah? Nang kikira sadang haja nah. Wasyawirhum billati hiya ahsan. Bawa musyawarah, maka hasilnya pasti baik. Satatangah jam kita musyawarah, lihat lagi. Cuma ulun kada takutan. Bila ulun habis hapalan ni batakun di higa. Nah. Kada apa jua lah, kita kipak, kipak aja. Nang penting kaya ini aja lah. Insya Allah ulun bisa aja marim saurang. Pagangan ulun kaya ini waktunya ulun bakisah jua lah. Waktu pamulaan ulun masuk di Pamangkih itu pas waktu itu hari Kamis, ini hari kaya ini pas liburan urang. Hari Jumahatnya ulun tulak ke masjid. Ulun bingung. Khatib khutbah, imbah baca rukun, baca ayat Quran sabuting, hadis sauting, duduk. Ada saurang nang pina budak ini, kada tahu kisah. Bahasa Arab tunggal, Quran sabuting, hadis sauting, duduk. Bulik ulun ka kamar. Jar ulun nih sini sembahyang Jumat, mana buhannya nang lawas-lawas nah. Jar ulun sini dasar kaya itu sembahyang Jumat. Makhutbah tu satumatannya, baca ayat Quran, baca hadis, duduk. Dasar kaya itu jar buhannya. Kada jar buhannya napa? Jar ulun aku bingung, mun di kampung kami tu ada nang kada ingat ampih khatib. Saparampat masigit nang taguring ja kada ampih jua. Samantang badukuan batungkap awak nyaman. Urang maka tanganga barataan. Jar ulun dasar mulai dahulu kaya itu. Ih, jar buhannya nang lawas dasar mulai dahulu kaya itu. Kanapa jar ulun sababnya? Dasar ada ja suah batakun lawan ayahanda pangasuh. Bah, di sini makhutbah satumat. Kanapa sababnya? Tarnyata jawaban sidin mudah. Ujar sidin, anakku, jar sidin, kadada urang alim dengan sebab mandangar khutbah. Kadada urang alim dengan sebab mandangar caramah. Jadi urang alim tu dengan sebab sakulah. Jadi mun kaya itu kisahnya, napa balawas ceramah, kada jadi urang alim. Pian kada kawa protes alasan ulun tu bujur. Pada hari ini ngaran hapalan lah, ada ulun iingatan sadikit nah, di dalam kitab Majalisus Saniyah juga, itu fadilat daripada hari Senin, fadilat hari Senin. Wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumal isnain wa zahara lahu sab'u mu'jizatin fi wiladatihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada hari Senin, malam Senin, bertepatan tanggal 12 Rabiul Awal. Itu jamnya sepertiga akhir malam, kira-kira jam setengah 4, jam 4 lah, parak azan subuh. Nah, makanya pian lah, apa, kalau kada salah, di dalam kitab Madarijus Su'ud menjelaskan, sepaling afdal doa dan paling pangabulan doa, yaitu waktunya setiap hari itu waktu daripada dilahirkannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya, nang jam 4-an subuh itu pangabulan doa. Cuma tanyaman guring pada berdoa. Wa zahara lahu sab'u mu'jizatin. Maka pada kelahiran Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu ada tujuh mukjizat, ada tujuh kelebihan. Nah, kita bahas nang tujuh nah. Nang ulun ingatnya, nang kada ingat ulun tinggal. Maaf, apa sebab nang kada ingat? Kullu hamilin yalhaquhal ana'u wal masyaqqatu min hamliha. Wa walidatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam lam yalhaqhal ina'u min wal masyaqqatu min hamliha. Tiap-tiap perempuan yang mengandung itu makin batuha bulannya, makin bauyuh, makin baberat. Pian paham kah mengandung? Itu bahasa Indonesia minta bahasa Kasibu aja nah. Bila bibini itu batianan, makin batuha mula bulannya, makin babarat, makin bauyuh. Ujar. Biasa ujar. Apa ujar? Aku suah batianan. Tapi mamanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada waktu daripada mengandung Nabi kita, kadada marasa barat, kadada marasa uyuh. Kenapa alasannya? Yang pertama, yang dikandung itu adalah makhluk yang paling mulia. Kada manusia paling mulia, kada, tapi makhluk yang paling mulia. Demi umum, sabarataan ciptaan Allah yang paling mulia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, di dalam kitab Fathus Samad karangan yaitu Syekh ulama besar asal Indonesia, Muhammad Nawawi Al-Bintani. Nah, di dalam situ ada tulisannya bahwasanya pada waktu Siti Aminah itu mengandung, datang seseorang di antara mimpi wan kada. Wahai Siti Aminah, sampian tahukah bahwasanya mengandung makhluk yang paling mulia, Nabi akhir zaman? Maka quli, baca olehmu. Saya gini, apa ngarannya, amalan bibini nang mengandung. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kada salah, urang ngaran kitabnya kada bawa pang. U'idzuhu bil wahidis samadi min syarri dzi kulli apa, min syarri kulli dzi hasadin. Nah, ini amalan bibini nang mengandung. Bila maamalakan itu, yang pertama, dimudahkan Allah Ta'ala melahirkan. Yang kedua, diberikan Allah Ta'ala pahala yang besar. Yang ketiga, apa, dijadikan Allah Ta'ala anak nang lahir itu adalah anak yang saleh. Kira-kira berataan kita, kira-kira berataan kita, sabuntat-buntat hidup kita pasti handak maandaki anak itu. Dan amalan ini ulun suah baca itu ada urang tuha mandiam ulun. Guru, jar sidin. Aku, jar sidin, mulai anak pertama sampai seterusnya, umanya tu maamalakan itu tarus waktu mengandung. Tu lihat, jar sidin, anakku bisa bujur ya. Rata-rata sabarataan sakulah pasantren, imam masjid, khatib, sampai ulama. Nah, itu. Jadilah maamalakan ini kisahnya nang bini. Jangan nang laki. Ini kan Siti Aminah, mamanya Nabi kita nih. Sidin nang membaca ngintu. Kalau pang bini kada, ah, aku aur napanya-napanya mana parut barat. Itu kurang diamalakan. Abahmu haja. Itu mau. Tu harus nang bini maamalakan. Jangan kita nang laki. Inya lah bila inya tapaling bisa kada sesuai. Babini nang balum, bujur ai kita ni kada suah kaluar darah nang kaya bibini. Tapi saharusnya tahu jua supaya jangan mengulani bini. Nah, kaya ini. Darah yang keluar dari bibini itu ada tiga. Yang pertama haid, yang kedua wiladah, yang ketiga nifas. Haid itu adalah darah yang keluar bagi perempuan yang normal. Biasanya itu saminggu sampai 10 hari. Paling lawas 15 hari. Paling capat 3 hari ampih. Apabila perempuan itu tahu pada inya haid, maka inya paling baik membaca alhamdulillahi ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Dah binian. Hafal jua kah? Kada mungkin. Aku nang kada suah haid ngini hafal. Nang haid tiap bulan kada hafal. Ni bacaan bibini nang haid. Selama inya haid bibini itu, inya kadada kawa baca Quran, kada kawa sembahyang, kada kawa puasa. Apabila inya membaca alhamdulillahi ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin, maka Allah Ta'ala hitung pahala selama inya haid. Nah, itu baiknya. Tu haid. Nang kadua, wiladah. Wiladah itu darah nang mangiringi handak baranak. Ujar urang kita kampung rajin pacah tutuban. Udah suah jua pacah tutuban. Nah, tu masuklah kepada darah wiladah. Nah, kemudian yang ketiga, nifas. Nifas ini yaitu adalah sepaling cepat selahzah, sekejap di mata, anggaplah sajam. Kebiasaan 40 hari, paling lawas 60 hari. Lebih daripada itu adalah ngarannya darah penyakit atau mustahadah. Nah, karena kenapa? Kaini kisahnya lah. Hukum dulu kenapa maka sekejap di mata selahzah. Itu pengambilan hukum dari anak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimatuz Zahra. Siti Fatimatuz Zahra itu Fatimah yang suci. Sidin itu mulai bujang sampai sidin meninggal dunia kada suah haid. Nah, pada waktu karena sidin kada suah haid, sidin mengandung anak sidin Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain itu kada suah imbah melahirkan dada darahnya. Karena darah nifas itu dalam hukum ilmu fikih, darah nifas itu darah haid yang terkandung. Bibini itu biasanya bila mengandung, orang bahasa Indonesia aku deh. Bibini itu biasanya bila batianan, tuh mulai batianan tuh kadada lagi keluar darah. Darah haid tuh tatahan selama 9 bulan. Bila kakanak lahir lalu keluar darah nang tertahan tadi, lalu ngarannya adalah nifas. Siti Fatimatuz Zahra, sidin kada suah haid. Lalu sidin melahirkan, darah nang apa nang keluar? Langsung bersih. Itu jadi adanya hukum, yaitu adalah apa tadi, sepaling cepat nifas itu adalah sekejap di mata. Selahzah, anggap saja. Nah, maka urang bahari lah, inilah kekuasaan Tuhan, inilah kekuasaan Allah. Urang bahari manakan kaya ini, bila bibini itu kada mau haid, kada mau baranak, bilang. Bibini itu bila kada haid, kada mau batianan. Nah, tapi nyatanya kekuasaan Allah, Siti Fatimatuz Zahra, anak Nabi kita, kada haid, mau masih dia mengandung. Tapi kira-kira di masih buni, nah, sama si buan, nang kada haid, kada pacangan mau lagi. Nah, ini jaka kaya kita lalakian, mau haid, mau batianan. Mana kah keluarnya, kada tahu jua apa. Nah, hukum itu tadi 40 hari itu kebiasaan aja. Kada nang napanya harus 40 hari. Bibini itu bila melahirkan 20 hari misalnya, ampih keluar darah, wajib mandi, wajib sembahyang. Bila masuk bulan Ramadan, wajib puasa. Kada mahandang 40, ini mahandang 40. Ni ulun saurang suah dangar tatamu. Ni tatamu urangnya langsung. Mudahan sini kadada. Nah, ratan baimpuan. Nah, baimpuan, Pak. Wah, baimpuan. Maka rajin, nah. Alih, ya, dikisahkan. Mun sudah baimpuan tu anak nangis, handak nyusu nang di mana, Pak? Noh, jangan parakan. Kada nahu-nahu, ha, muha. Nah. Nih, waktu daripada itu ulun mandangar nang saikung batakun, "Yang, anu ganap kah sudah anakmu?" "Balum, jar." "Nya salawi hari mandi kah udah?" "Balum, jar, mun nang balum ganap, ku madang ganap, jar, nyar mandi." "Ampih kada darahnya kaluar?" "Ampih kah sudah." "Napa maka kada mandi?" "Mahadang ganap haja." Jar nang batakun, "Napa maka kaitu?" "Ah, ngalih." Abahnya di rumah kok, mun melihat mandi, iya. Jangankan ngintu, almanak ja nah, mulai aku melahirkan, nah, dibulati, itu sampai 40. Nah, apalagi mun mandi, cobai mun melihat, langsung tu pang takurihing. Nyambat merdeka, merdeka. Jadi biparaya mandi. Nah, sabujurannya bibini nang kaini, nih, nang kaini, mana badusa mandustai laki, mana badusa bahadas besar, mana kada sambahyang. Ganal dusanya. Mandi, mandi. Oh, binian. Aku sarik dah ini. Oh, binian. Mandi. Kada jaku mandi abahnya. Nih, binian ai, aku bamikrofon, nah, dangarakan. Laki tu kawa diberikan pengertian. Kalu pang baya misalnya 20 hari ampih keluar darah nifas, mandi laki lo kurehing-kurehing, ya. Napa ya? Merdeka lah. Jangan pina merdeka-merdeka, Bang, lah. Sabar, sabar. Sabar. Nih tahu kah? Imbah puput nol saratus. Rupanya, jan pina handak digas-gas. Tuh, hancur salajur masih. Kita terusakan. Yang ketiga, ini dulu, berarti jam lah. Ah, besar parak lah. As-salisatu, yang ketiga, infasala an ummihi wa kharra sajidan ala wajhi lillahi ta'ala wa qala fi sujudihi, ummati, ummati, ummati. Pada waktu keluar dilahirkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, langsung sujud kepada Allah. Dan sidin berkata, ummati, ummati, ummati. Coba kita bayangkan, Rasulullah imbah lahir langsung sujud. Jangan ada sekali-kali kita membayangkan Nabi itu lahir dikira kurang lebih kaya aku. Napanya maksudnya kurang lebih kaya aku? Mana mungkin pabila bajui imbah lahir langsung sujud, berarti Nabi itu sujud betelanjang. Jangan sekali-kali berprasangka kaya itu, itu dosa besar. Malaikat Jibril sudah membawakan daripada pakaian surga. Pada waktu Nabi dilahirkan itu langsung dipakaiani oleh malaikat Jibril, langsung bapakaian. Nah, kaya itu, langsung Nabi itu bapakaian pakaian surga. Jadi Nabi kita sujud itu batutup aurat. Makanya as-sujudu bimanzilatis shalah, sujud itu menempati tempat sembahyang. Artinya apa? Syaratnya sama kaya syarat sembahyang. Batutup aurat. Jangan nuruti nang di TV. Bah, manang main tuh, bola nyimis, masuk. Manang, langsung sujud. Salawar handap pulang. Itu jangan diturut kita. Nah, kemudian sujud itu kada boleh kada menghadap kiblat. Kemudian suci dari hadas kecil dan hadas besar. Makanya mun kita lah, mun kita misalnya apa nih sembahyang, bila batal wudu ampih, kada boleh ditarusakan. Ini kita makmum sembahyangan, sembahyang anggaplah tiga saf, sembahyangan tiga saf. Kita pas saf panangahan. Baya pas ruku, Allahu Akbar. Parut saja bukan udah. Baya pas ruku, Allahu Akbar. Knalpot tabuka. Tahu lah apa knalpot? Biar sepeda motornya Honda, kada boleh mesin, kada boleh samping, tatap knalpot tahirang. Kada percaya cara ini ya saurang. Pas knalpot nimbak, pus, ja kaluar. Nah, kaya apa gini? Kaya apa? Batal. Wudunya batal, berarti apa, sembahyangnya batal. Kaya apa handak kaluar? Urang ada di saf belakang, di saf muka ada, duduk. Ulun di Kalua ni malaran lawasnya. Dah suah belum ulun sembahyang bajamaah tatamu makmum tu di panangahan saf, baya pak batal, duduk. Dah suah tatamu pang. Atau kada suah bajalan kan buhannya tahu. Kada tahu jua ulun. Atau tarusakannya. Nang ngalihnya handak baduduk ni baya pus takantut, salanggaran kaciuman baunya. Cubai duduk, bah, jar buhannya ngini nang malapas urangnya. Katahuan buhannya. Amun imam pulang, amun imam, imam amun batal, amun batal, tolong mun imam tu batal, bajauh pada paimaman itu di waktu makmum malihat. Kaitu, waktu makmum malihat, jangan waktu makmum kada malihat. Baya pang sujud pus takantut, bahilang. Makmum lawas sujud mahadangi, ada nang wani maangkat kapala, baya dilihati tatinggal sajadah. Dudukakan, Allahu Akbar, hanyar bajauh. Kaitu, pangganti. Panggantinya ini kada diwajibkan yang di belakang imam, tapi paling baik nang di belakang imam, mun bisa. Mun kada bisa, baranai ai. Malihat imam bajauh, kada usah manggatar kapala nitu. Baranai haja. Ini kadang-kadang batujulan, bila nang di belakang imam, wah, ka pinggir sana, ka pinggir situ. Napa jar kawan situ? Aku kada bisa jadi imam. Tagas harus mangganti imam. Apakah imam tu batal tarus kah jadi imam? Badiri, badiri di belakang. Imam bajauh baranai nah. Bisa buhannya. Nang sebelah sana pangganti, sebelah situ pangganti, boleh haja. Sakalinya baya imam hilang bajauh. Kadada nang mangganti di parak imam, sakalinya sebelah kanan di pahujungan sana nang bisa, parang inya. Nang penting bamaju sadikit, yaitu nang penting adalah tumit tamaju pada makmum. Iya dah, kada usah ka paimaman sini. Kalau ujung sana lu bajalan, permisi kawan lah. Asal tamaju sadikit, iya sudah. Kita nang kada bisa ni baranai haja. Kada usah mulai kawan. Ya, ya. Kan itu amun imam batal. Itu cuma nang ngalihnya ni pulang imam batal ini adalah banajis. Amun imam banajis, kadada tagurannya. Di mana datangnya kadada tagurannya? Kada kawa ditagur subhanallah. Imam taijak tahi cacak. Inya kada ngalih minandui tahi cacak tu. Bila inya hirang haja sabigi, belum pasti bisa jua aspal. Tapi bila inya bakupiah haji, nah iya kita. Nih, bila sembahyang, baya pas sujud Allahu Akbar, ada hirang pina bapuratik putih di atas. Kada mau ditagur. Tagur imam. Subhanallah. Imam bingung. Napanya? Napanya lah. Nah, maka nang malihat ni muparakah. Artinya kada umpat imam lagi. Nang kada malihat pang, kaya apa nang muparakah? Madahkan kada kawa. Kawan-kawan, muparakah talah salam hanyar padahkan imam. Imam, napa jar sidin? Tuh, talapak batis pian batahi cacak. Nyawa jar, batahi cacak tu kada marasa halus pang. Jaka tajajak tahi sapi kada marasa. Halus pang. Tuh, batis pian batahi cacak. Imam mambasuh batis, kaya apa? Ini nang makmum nih. Nang kada malihat, batal barataan sembahyangnya. Wajib maulang basah. Nang muparakah, itu disunatkan maulang. Karena inya muparakah tadi kada bajamaah. Sunat inya maulang. Tapi kira-kira saparu ada dalam jemaah tu nang garunuman. Siapa aja basuruh minta, iya toh, nah jadi imam aja bajak tahi cacak. Paksa babulikan, paksa bayangan. Tuh kadada tagurannya. Nah, nang ngalih ni batal kada mau ditagur. Ni nang deh. Nah, ada ulun kisah, ini kisah lah, tapi kisah lah. Kada panjang kada kisahnya. Cuman lagi asar. Ini kisah urang Kalua. Nang urang mana kada tahu. Urang Kalua. Kan kami di Kalua tu lagi dulu. Inya masing-masing mun badiam di kampung, nah, kaya itu aja inya. Jadi jar nang laki manui nang bini, mama, kita ni mama mun kakaini ha, ya kaini hidup kita. Kayapa mun kita cucubaan nah tulak madam. Nah, jar nang bini, kemana abah ma? Kita bacari mama ai. Yo, nang kayapa kah? Sebabnya urang bahari itu bila katuju bahuma, mun kada ka Palingkal, ka daerah Aluh-Aluh situ. Bila katuju bakabun, ka Muara Uyak. Nah, jar nang laki, kita ni gawian mama ai di kampung ni kada jua apa, gaya gawian bahuma. Kaya itu aja kita ka Banjaran aja kan. Nah, urangnya nang laki ni urang panyambahyang. Tapi urang bahari lah, bila sambahyang, ini urang bahari. Ulun ingat lagi kakanak. Bila nang kada bisa jadi imam tu diwani baju kaya ini. Baju tangan handap. Nah, baju kaos. Tidak hadiah mesin Kubota. Barian partai. Dibawa sambahyang, kawan di belakang baca Allah Akbar. Sampai Allahu Akbar kabira. Wah, ini partai PKB. Siapa dukung aku? Ada tulisannya. Entahlah, Fatihah, ya baca partai gitu. Jadi mun kawa lah, kada usah bawa baju nang kaya itu. Kasihan kawan di belakang. Nah. Lalu tulakan madam bahuma. 5-6 tahun tapintas ada kada sibuk. Lalu bulikan. Imbah bulik rajin bila tulak sambahyang, baju tangan handap. Kaya itu. Ada ngini baya imbah datang tu baya parak magrib tu pina luluh kupiah. Kal baju kantung tiga. Buhannya nang dalam langgar baya malihat. Ah, jar buhannya, alim kawan kita wahini. Ma 5 tahun badiam di sana. Baya datang tu lain penampilan. Iya, jar nang saikung, kada sakulah pesantren. Aleh. Ayu, jar nang saikung. Kita tes aja dah. Tampuluan ada bulik nah, kita tes. Jar nang saikung, kayapa? Aku azan, imbahnya kamat, buhanmu batiga ambili ka pinggir jalan. Beres, nang batiga. Nang batiga turun langsung mulai langgar, nang saikung azan. Sidin ni nah bajalan nyantai. Kaya sampai muka, saikung nangkap tangan kanan, saikung nangkap tangan kiri, saikung nunjul di balakang. Jar sidin napa? Napa jar sidin? Ai, jar sidin, buhannya tampuluan bulik nih. Imamiakan kita. Jar sidin, baik ingat buhanmu, baik ingat. Kita ni mulai lahir, bang, aku mulai lahir di sini, kita bakawan mulai kakanak. Sampai aku tulak, suah aku jadi imam. Wah, jar buhannya, untungannya ngini imam sana. Ayu, jar buhannya, tampuluan, tampuluan. Jangan, jar sidin. Ayu haja buhannya. Imbah talah azan, tarik buhannya. Kayapa sidin bagagah? Mun saikung tangan kanan, saikung tangan kiri, saikung di belakang nunjul. Kayapa handak bagagah? Kamat, imbahnya kamat langsung tunjul buhannya, pak, ka paimaman. Paksa sidin jadi imam. Ngaran urang panyambahyang, kada papa. Rakaat pertama kada papa, baya rakaat kedua, Allahu Akbar, ruku, bakantut saling-saling. Ni nang di belakang ni mahadangi. Bajauh kah kada kah? Sampainya batarus sami Allahu liman hamidah. Nah, ibunya napa kabarnya? Allahu Akbar, sujud. Nang di belakang ni kada sabar. Subhanallah. Ah, di sini mahirani. Jadi pian mandangar kantut nang nyaring tu tadi, dari berataan makmum tu terbagi tiga. Terbagi tiga. Yang pertama muparakah, tahu pada imam baca. Yang kedua tatawaan. Jarang mandangar imam nyaring bunyi bakantut. Ada nang katiga ni nang kada suah dangar urang babacaan, nang sasambil lalu haja. Nang sasambil lalu ni kaya ini lo, Kak. Apabila seorang makmum wajib ikut imam. Nah, itu banar pegangannya. Dangar imam bakantut, bakantutan jua. Nah, ini nang katiga. Sampai ka salam kada bajauh. Baik, pas salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ni nang di balakang langsung gawian. Dangsanak, napa jar sidin? Balum baca istighfar, gawil buhannya dah. Dangsanak buhannya. Di mana oleh pangajian? Ini pengajian sesat nih. Sambahyang bakantut kaya itu. Kan bila bakantut tu membatalkan wudu. Sahut sidin, ih, sidin bujur. Mulai bahari di sini kita belajar bahwasanya bila kita sembahyang bakantut itu membatalkan wudu. Bujur, kan? Itu kada salah. Eh, situ tadi bakantut, apa? Ih, di sini. Nah, kenapa maka batarus jadi imam? Nah, jar sidin kalimatnya lo kok kaya ini. Nang adalah bakantut itu membatalkan wudu. Ada aku tadi mulai jadi imam dasar kada baudu. Kan itu bujur. Urang nang baudu bila bakantut batal udunya. Nang kada sing uduan, napa jadi batalakan? Ayo di sini nang salah siapa? Aku kah buhanmu kah? Aku tadi mulai rumah handak baudu ka langgar. Di tangah jalan tangkap buhanmu. Mana sawat aku baudu? Inilah nang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya lawan kita barataan. Dengan doa kita bersama, mudah-mudahan dengan perkumpulan kita ini, silaturahmi kita ini, apa yang kita laksanakan ini, segala amal ibadah kita barataan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat kita barataan, baik hajat dunia maupun hajat akhirat dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan bala nang diturunkan Allah dihindarkan lawan kita barataan dan diangkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekhilafan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Ya Karim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shaghira waj'alna muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma adhhib as-salamata was sihhata wal afiyata lana wal muslimin wal muslimat al hadirin wal ghaibin. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din wa afiyata fil jasad wa ziyadata fil ilmi wa barakata fil rizqi wa thabbata indal maut wa rahmata indal maut wa syahadata indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Wa hawwin alaina ya Allah fi dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah lana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal ni'mah wa abwabal fadl was sihah wa abwabas salamah wal afiyah. Allahumma afina min kulli bala'in fil akhirah wa syarri dunya wa syarril akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ya Allah husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Dengan pembacaan doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada siang ini. Nah, kita tutup dengan ucapan alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.